4G Ger y Lli yn cysylltu'ch cymuned chi. Mae ein rhwydwaith 4G mor effeithiol mae creaduriaid wedi dod o bell i'w fwynhau. Dros y penwythnos, fe grasiodd llong ofod ar safle adeiladu Tesco a Marks and Spencers yng nghanol y dref. Mae'r safle bellach wedi ei glirio, ond mae'r lluniau o'r camerâu diogelwch yn dangos llif o greaduriaid yn dianc o'r llong ofod. Dyma ein cyngor ar Aros yn Ddiogel. Rhif 1. Arhoswch dan do. Peidiwch â threulio gormod o amser y tu allan. Ystyriwch os yw eich taith yn angenrheidiol. Rhif 2. Yfwch ddigon o ddŵr. Mae hydradu eich corff yn bwysig iawn mwyn aros yn effro ac yn ymwybodol. Rhif 3. Cadwch yn iach. Bwytwch amrywiaeth o lysiau a ffrwythau a chadwch yn heini. Rhag ofn bydd rhaid i chi redeg i ffwrdd. Diolch am wrando ar y cyhoeddiad hwn gan 4G Ger y Lli yn cysylltu'ch cymuned chi.